Küçük Printske biz bazı vaqıtlarda böyle aynecilik yapamız ve tırışamız tek qırımtatarlarda olğan bazı sözçiklerni ya da ibareçiklerni qoşmağa, çünki bu onı biraz canlandıra. Resimlerni özüm ğayrıdan yapam, amma, ebet, nümüne olaraq bu Ekzüperiniñ özü şahsiy resimlerini alam, onıñ üslübini qaldıram, onıñ tehnikasını. Qoşulıñız, bu meraqlı bir ikâye. Ekzüperi onı, ğaliba, Ekinci cian cenki başlağanda yazğan edi. Yani o, büyük bir adiselerniñ şaatı olğan edi ve men tüşünem ki, büyük bir manalar kirsetken edi bu ikâyege.